Finale de la Coupe Air France de l'océan Indien. Le football est roi au pied du palais de la Reine. Tananarive contre Beira. De sa colline, la vieille capitale, moitié ville, moitié village, assiste à la rencontre. D'un côté, l'équipe nationale. De l'autre, celle du Mozambique, ce pays d'Afrique d'où les propriétaires malgaches tiraient autrefois leurs esclaves. La roue du temps a tourné. Mais la Grande Île est le terrain d'une autre compétition encore. La rencontre du passé avec les temps modernes. C'est l'âge du moteur et du pneumatique, des communications accélérées, de l'espace rétréci. Jamais l'humanité n'a autant voyagé, bougé, changé. Le passé résiste ou s'adapte comme il peut. Longtemps il s'attarde à son rythme avant d'emboîter le pas. Mais toute vie qui commence, jeune couple ou jeune nation, est un renouveau d'espoir et de foi. Je promets de t'assister dans les bons et dans les mauvais jours, jusqu'à ce que la mort nous sépare. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, je vous déclare unis par les liens du mariage. Comme tout a l'air beau, simple et facile, une entrée solennelle dans une vie large et belle. Mais l'escalier de Tana plonge dans une ville surpeuplée, 200 000 habitants. On y lit comme sur un visage le trouble et les contradictions d'aujourd'hui. Le vieux style de vie malgache était fait de lenteur, de discrétion, de courtoisie. Il faut qu'il se plie au rythme et à l'ordre du présent. Au cœur de la ville, le marché reste bien vivant. C'est comme un dernier retranchement du passé. Il prolonge dans la cité l'âge de l'artisanat et du menu commerce. Mais la camelote internationale l'envahit déjà.
Elle compte pour avoir cours sur les nouvelles générations. Tout ce qu'il faut pour les jeunes têtes, tout pour les jeunes imaginations. Les métiers d'autrefois gardent pourtant leur attrait. Il y a encore des antres de magiciens. Tananarive dans ses faubourgs, c'est déjà la campagne. La tradition a mieux su s'y défendre avec sa dignité profonde et sa beauté. On dirait les villages arrêtés hors du temps et de l'espace réel et tournant le dos à la vie. C'est que le malgache croit peu à cette vie. Rien n'est durable et ne vaut à ses yeux que l'éternel repos des ancêtres glorifiés et les ordres sacrés de leurs coutumes. Si l'on bâtit la maison des vivants, ce ne doit être qu'avec la boue des rizières, avec l'herbe des marais. Pour les morts, seul le granit est assez beau, est assez dur. Je n'ai fait qu'en raffia la maison de ma vie, mais j'ai fait de granit la maison de ma mort. Ainsi, moi trépassé, que l'on pleure ou l'on prie, je dormirai content, sans désir ni remords. C'est ainsi que chante le poète malgache. Ainsi que raisonne et agit M. Ralavo, retraité des chemins de fer. Mais plus moderne, il construit en béton la maison de sa mort, son tombeau de famille. C'est le couronnement de son existence, et il bénit le ciel qui lui a permis d'assurer le repos éternel de toute sa lignée. Le tombeau achevé, vient la fête du Famadina, du transfert des morts dans leur nouvelle demeure. Au matin du jour solennel et joyeux, parents et amis se sont rassemblés, et l'on va en cortège quérir les morts exhumés de leur tumulus provisoire.
Leur cheminement est une danse, avec hésitation, contre-marche, détour, pour que l'âme défunte en perde la mémoire et ne retrouve pas le chemin des vivants. Car ces morts, si on les vénère, on ne les redoute pas moins. Or, rien ne les apaise et ne les satisfait comme d'être ramenés au pays natal et réunis en famille sous un même toit. Ainsi, quand vient la saison sèche, les vivants des hauts plateaux fêtent leurs morts. On les exhume, on les expose, on les transfère. Au besoin, on les charge sur le toit des taxis-brousses. Et même si l'on est assez riche, on les confie à l'avion. Tous les 2 ou 3 ans, on les sort des tombeaux pour un jour, afin de se réjouir ensemble en leur présence. Mais le plus beau de la fête, c'est le spectacle que vont donner les Mpilalao, troupe d'acteurs, de musiciens et de danseurs. Nul ne se lasse de leurs récits interminables, psalmodiés durant des heures, comme autrefois nos chansons de gestes. Mais leurs histoires sont édifiantes et familières. C'est un orphelin brimé par une marâtre, de vieux parents abandonnés par des enfants ingrats, des voisins jaloux qui se font la guerre. Mesdames et messieurs, nous vous saluons, nous les chanteurs malgaches d'Ambouimamo. Que le destin vous donne le bonheur et la prospérité. Qu'il y ait toujours de l'argent dans vos coffres, beaucoup de riz dans vos sacs et beaucoup d'enfants dans vos maisons. Soyez protégés de la honte et que les gens fortunés ne vous méprisent pas. Et maintenant, place au théâtre. Voici l'histoire de la jeune fille dont les riches parents refusent l'amoureux pauvre. Non, non, disent les parents, qui n'a pas le sou fait un mauvais ménage. Le père et la mère ont voulu gronder. Le garçon, la fille n'ont rien écouté. Fortune et raison, disaient les parents. Amour et bonheur, disaient les enfants.
Mais on ne peut rien contre le destin. Et vous que voici, tant jeune que vieux, écoutez le ciel dans tout ce qu'il veut. Ainsi a parlé la sagesse. Le soir est venu, et le dernier acte de la fête. Les morts sont enveloppés de suaire neuf et de grands prix. À présent, chacune des dépouilles va prendre dans le tombeau la place que l'étiquette lui assigne, selon la parenté et le rang. Les murs doivent dire, à leur manière, ce qu'il en a coûté de travaux et d'argent à la piété familiale. Injuste les morts qui se plaindraient d'une aussi belle demeure. Puis c'est le dernier adieu. À nous revoir plutôt dans 2 ans, dans 3 ans, à la prochaine fête. Pour aujourd'hui, c'est chose finie et porte close.